yang berkaitan dengan manusia. Jadi barangkasoe ureuëng nyang jipeubuet haji, ya, gleh desya dari lagée uroe lahé bak mak, termasuk desya yang berkaitan dengan manusia. Ya, na hadis yang bahasa jih secara sareh, secara jelas termasuk desya ngon aneuëk Adam. Wa afta bihi ba'du masyayikhina, dan telah mengifta dengannya syumul oleh sebahagian masyayikhuna. Kemudian para ulama, sebahagian daripada masyayikh juga geuifta bahwa desya nyang neupeuampon lé Allah Subhanahu wa Taala nyan termasuk desya yang berkaitan dengan manusia. Lakin zahiru kalamihim yukhalifuhu. Akan tetapi, bermula lahé kalam mereka itu, itu menyalahi, ianya lahé kalam akan dianya syumul. Jadi, ya, menurut lahé kalam para fuqaha, meunyoe tapeugah roh desya-desya nyang berkaitan dengan Adam, nyang menentang. Ya. Jadi nyang lahé, ya, lahé kalam para ulama fikih, ya, menyalahi, putra menyalahi han roh, ya, desya yang berkaitan dengan manusia. Jadi sama dengan na dua boh dalil. Ada dalil yang mengatakan roh desya-desya aneuëk Adam, kemudian na dalil yang han roh. Sehingga na fatwa, ya, ulama yang mengatakan roh desya aneuëk Adam yang neupeuampon, na fatwa yang mengatakan hana roh desya yang berkaitan dengan Adam. Wal awwalu awfaqu bi dhawahiris sunnah. Dan bermula yang pertama itu lebih sesuai dengan zahir sunnah. Ya, pendapat yang pertama yang mengatakan roh desya-desya yang berkaitan dengan Adam, nyan leubeh cocok pendapat nyan dengan lahé hadis Nabi. Wasani awfaqu bil qawaid, dan bermula yang kedua itu lebih sesuai dengan kaedah-kaedah. Pendapat yang pertama sesuai dengan hadis. Pendapat yang kedua yang mengatakan hana roh desya aneuëk Adam nyan sesuai dengan kaedah. Putra kaedah, anna haqqallahi mabniyun alal musamahah, wa haqqul adami mabniyun alal musyahah, fala yakhruju minhu illa biridahu. Ya, kaedah jih, sesungguhnya hak Allah Subhanahu wa Taala itu dibinakan di atas maaf memaafkan, wa haqqul adami, dan hak manusia itu dibinakan alal musyahah, ya, di ateueh meukriet-kriet, fala yakhruju minhu illa biridahu, maka hana keluar ianya seseorang daripadanya hak manusia kecuali dengan ridanya. Ya, jadi hak Allah Taala nyan geubina di ateueh musamahah. Karena Allah Taala Maha Pengampun, ya, Maha Penyayang. Jadi hak yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala mudah neupeumeu'ah. Kemudian hak aneuëk Adam geubina di ateueh meukriet-kriet. Ya. Maka han keuluar sidroe-droe ureuëng daripada desya yang berkaitan dengan aneuëk Adam kecuali dengan ridha. Nyan nyang kaedah jih. Han glah geutanyoe daripada dosa nyan, keucuali deungon ridha mazlum, ureuëng nyang teuzalimi atau ureuëng nyang po hak. Kiban? Nyoe inoe na hadis, ya. Cuma meunyoe nyang, ya, mutawatir haba jih, hana meu'ah. Ya, hana teubiet daripada dosa yang berkaitan dengan Adam, melainkan dengan ridha. Meunyoe han kan gampang that. Ha. Jak u haji laju. Ya. Bina hak glah. Geutanyoe inoe kan peureulée 25 juta, meunyoe ureuëng sagoe-sagoe jih kan jak teupak. Ya. Dua tanyoe pane na mangat jak u haji kan, na péng 25 juta. Geutanyoe inoe. Ya. Nyoe ureuëng nyang jih-jih atau takheun ju ureuëng nyang na péng. Ceumeucue aju. Teuka trok watée haji, peubuet haji. Nah. Sementara dalil-dalil yang tentang irda khusum, peuridha ureuëng nyang punya hak ngon geutanyoe nyan, nyan pun jai that. Yang menunjuki kepada ureuëng han glah, ya, watée uroe akhirat, meunyoe hana glah dengan manusia. Ya. Termasuk nyang hadis nyang ka lheueh pernah tapeugah bahwa Nabi neuklik. Ya, kemudian teungoh duduek para sahabat Nabi neuklik, kemudian neukhém. Ya, nyan pun dalil yang menunjukkan bahwa, ya, tertahan manusia pada pintu syurga karena na hal yang berkaitan dengan manusia yang lain. Ya, hana tamong syurga karena na sangkut paut ngon manusia lain. Nyan takheun hak yang berkaitan dengan manusia nyan ka luwah that, termasuk jiwa. Tanyoe tabunoh gob, nyan kan teumasok hak aneuk Adam teuh. Ngon tajak u haji, hapus dosa pembunuhan nyan. Ya, nyan sang brat bacut, ya. Enteuk tabunoh gob. Ha, tapeumaté gob. Nyan peumaté gob nyan teuleupah sidroe atau dua droe lom. Ngon tajak u haji, gleh dosa teuh. Sedangkan ureuëng nyoe na hak geutuntut kisas. Ya, di donya hana beulaku kisas, geutuntut kisas uroe akhirat. Meunyoe na tuntut kisas teungoh watée uroe akhirat. Ya. Nyan kan hana meu'ah bak ureuëng nyang po kisas, melainkan na gantoe. Ôm teuh neupeurida até lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan berarti ka neupeurida até jih, meuhana rida han glah cit. Meunyoe awai geubeurah di, "Faman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin. Faman lam yajid fasiyamu syahraini mutatabi'aini taubatan minallah." Nyan han glah. Ha. Ha. Nyan, peue kheun meunyoe nyang beurlaku uroe nyoe, meunyoe pembunuhan tersalah semata-mata, nyan diet, kon peumeurdeka lamiet. Diet 100 boh unta di ateueh keuluwarga. Meunyoe pembunuhan nyang kon jeunèh nyan, Nyan wajéb kisas di ateueh peulaku. Jadi, meu'ah daripada bunoh, meu'ah daripada kisas keupada diet, ya, 100 boh unta. Uroe nyoe meuseu hana beurlaku inoe. Na peumbunohan, hana beurlaku watée nyan, berarti tuntut watée uroe akhirat. Ka hana mungken niet gobnyan terabaikan daripada pembunuh, gara-gara si pembunuh nyan ka melakukan haji. Ya. Membunuh, merampok. Ya. Ya. Sang peue kheun nyang ramé pendapat ulama dan beurangkapat dalam seluruh persoalan, ya, meunyoe ulama, kaedah hak Allah Subhanahu Wa Taala neubina di ateueh meukriet-kriet, peue kheun meu'ah, meumeu'ah, sedangkan hak manusia geubina di ateueh meukriet-kriet, nyan beurlaku mandum. Ya. Óh lheueh nyan meunyoe hadih lam puasa likot, nyan ubena nyang hadih-hadih nyang lagée nyan nyang geumaksud, yaitu hadis nyang kon dosa rayeuk dan kon berkaitan dengan aneuk Adam. Jadi panyang di nyan perdebatan tentang, ya, naruh dosa yang berkaitan dengan Adam atau han nyan panyang. Summa ra'aitu ba'dal muhaqqiqina naqlal ijma'a alaihi. Kemudian aku lihat akan sebahagian ulama muhakkik akan neunakal ijma' di ateuehnya. Ateuehnya yang kedua. Kemudian kheun lé pengarang kitab nyoe, na lôn kalon para ulama muhaqqiqin geunakal ijma' nyang bahwa dosa aneuk Adam hana rôh. Ya, hana rôh dosa nyang berkaitan dengan aneuk Adam nyang neupeuampôn lé Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab melakukan haji. Nyan ijma' para ulama. Ya. Makna jih, ya, geudakwa lé para muhaqqiqin, ya, yaitu ijma'. Arti jih mayoritas besar, ya, ulama mengatakan tidak termasuk dosa yang berkaitan dengan aneuk Adam. Ya, sehingga karab lagée ijma'. Ya. Ka geukheun teuk nakal ijma'. Kita bunoe likot nyang kena dua pendapat. Na pendapat nyang mengatakan rôh, na pendapat nyang mengatakan hana rôh. Meunyoe ijma' keubeh buet, Bu. Ijma' keubeh buet, ya sepakat, ya, seluruh para mujtahid mazhab. Ya, tidak ada yang berbeda pendapat. Nyang meunyoe ijma'. Ya, inoe peugah lé musannif, ulôn kalon akan sebahagian ulama muhaqqiqin akan nakal ijma' alaih di ateuehnya yang kedua. Wa bihi yandafi'ul ifta'ul mazkuru, dan dengannya nakal ijma' tertolaklah ifta' yang telah disebutkan. Jadi ulama muhaqqiqin geunakal ijma'. Ya, dengan ijma'nya tertolaklah pendapat ifta' likot yang mengatakan bahwa rôh dosa yang berkaitan dengan aneuk Adam. Jadi pendapat yang fatwa lagée nyan tertolak dengan sebab ijma'. Ya. Meunyoe ijma keuh buet, nyang keuh tidak ada terjadi perbedaan pendapat. Ya, nyan ijma keuh buet. Meunyoe pendapat na beda, tapi geukheun ijma, nyan berarti, ya, geudakwa bahwa persoalan nyan ijma. Meunyoe nyang ijma keuh buet, ya, sepakat para mujtahid, ya, mutlak di dalam satu persoalan hukum. Ya, jadi ureuëng nyang peugah, ya, sepakat Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki dalam saboh hukum. Makna sepakat, kebetulan sama hukum. Kon geuduek geumusyawarah, nyan ijma. Meunyoe ka ijma para ulama, nyan keukuatan hukum jih qat'i. Ya, pasti. Sehingga meunyoe ijma nyan diteupeue lé seluruh lapisan manusia, awam dan kon manusia awam, meunyoe taingkar ijma, jeuet keu kafé. Ya. Nyan ban kuat hukum jih meunyoe ka ijma. Ya. Analisa dari hadis Nabi, teori. Dari ijma nyan sandaran jih tetap Al-Quran atau Sunnah. Ya. Jadi dalam saboh ayat, ya, neuijtihad Imam Syafi'i. Hukum jih miseue A. Imam Malik neuijtihad ayat nyan, iteubiet hukum nyan A. Lheueh nyan Hanafi juga lagée nyan. Hambali juga lagée nyan. Maka geukheun treuk ijma. Nyan peuet boh mazhab nyang na tulisan, nyang na buku. Mazhab nyang muktabar teumasok 35. Ya. Cuman peuet boh mazhab nyang na geubukukan, na geutuléh. Jadi latar belakang daripada ijma nyan tetap ayat atau hadis. Tapi peugah lé ureuëng kiban cara kuat ijma ngon ayat Quran. Kon. Sabab ijma nyan likot nyan ayat. Nyang hana muphom makna ijma. Kan? Oke, ijma musyawarah. Padahai kon sepakat pada penjelasan ayat atau hadis. Ya. Sepakat, kon mufakat. Ya. Kajian nyan. Ya, wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi.